Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pare George, awan ka di timadmadlaw, mau. Ha? Ay, awan mo't pare. Anyaya timadmadlaw mau. Ano tayo abaak? Ay nawaw. Uwan anya. Di pa kasi dawak. Saan tayo mga agan anak? Nagpartak tayo nga umadaw. Di mo pa'y kayat. Agbaak amin na babaraw. Agbaak pa'y tipabalasang. No ngay nga tag-kandidato ka. Ay mga baka siguro tanagado kami mga mangibutos kan ka, paray. Ha? Ay uwan anya. Kung kuna lang na pare George. Joke only. Awang madagas na kahit nagkandidato ak. Ha? Ibutos na ka. Anya? Seryoso ka, paray? Wan. Umay ka. Kadwan nak ta intaman i-file ti kandidaturak. Kano ang aw kuladay jay, paray? Seryoso ak nga road. Umay ka. Nagaduntumot man na naginatgatang yo akum kumpurmi. Anya ngay tatna. Saan tayo amaawit dagito'y pinalingkiyo? Abastumi kan manong mo George dagita. Kakaysuna ng tadi ti pagpalingkik. Sapay adayo ija balay. Saan tumat nga minamadanon ti tricycle ija bariyo tayo. Dagita man abinutusan tayo nga opisyal. Awam maaramidan da. Nanang. Ni manong day ta sumungad. Ada kadwa na. Ay, papanan niyo, manong. Kaduak man kano ti kumpare ka mapan ag-file iti kandidatura na. Anya? Ay na, George anak, sa dinaw ti papanan niyaw. Agkandidato ak nanang. Ay nawaw, amum ka di ti sasawam. Ay namanong, mga nupampanunutam analakat ag kandidato. Sino nga iti mangibutos kan ka anak ka? Ay, kami ang mangibutos kan kwa na, Manang Maria. Apay, podno ti madamdamag ka nga kandidato ni George Maray. Jak mangarod mamati maray, agam pudnaw. Ay ibutos tayon tumo ang road. Kakaiso na nga ada na kaiturid nga kandidato diti lugar tayaw. Anya ngay dagiti plataporma na. Ay, jak pa'y ngarod amaw. Ay nawaw, adamit ako maplataporma na para kada tayo ababakay. Ada siguro Sige bayam, tayo rasaas kunto kadagiti padak ababakit ijay puraw. Nga ibutos da ni George. Urno nga mamin dagiti amin na bak dito lugar tayaw. Ijay to plaza tad adaw, ti malaon na. Amin abaak ay abam. Baak abaraw, ken baak abalasang. Kasano ngay dagiti baak abakay, kan baak alakay. Ay nawaw, kaya ba mo idan Sige, Ruguya kon ti agkampanya. suportaran ka pare. Agam nakasagana ka mo ilakaday kadagiti plataporma. Idi pa yan nakasagana ak pare. Dayta, kati kayat kukun ka pare.
Bakit di tadamat langan baak? Amang itandodo kada tayo abaak. Wan nga rod, nagturad ni George. Iso amapan tayo ami dita plaza. Tadanggan tayo man dagiti plataporma ni George. Ay, adarami dakintot bigat. Ngam saan ako nagtrabaho. Tamapan ko denggan ni George. Naskan, amapan tayo amin. Amin nakakabsat ko abaak, kat inayabak. Anya? Baak kayo amin nga kakabsat? Katwan, itamla nga mo, ha? Apay anak baak kayo amin? Hay! Tawid ka nung amin ti panagbaak. Tinawid mi kininanang mi ti panagbalin mi abaak nga kakabsat. Hay! Kasta ka di? Wen, apay, sika. Manu kayo abaak. May saak lang abaak. Nagasawa mi nakakabsat ko. Ay na, wow! Sika lang harod tinakatawid iti kinabaak iti pamilyayo. Pari George, nakasagana ka kadingag sa nagadon dagiti tao na Sumadong kayo nga Ayun, ron, nga ron. tadanggan tayon. Medyo agnerbiyosa ka. kayam dayta. George, di magiba para mayor. Malagaro din, rugyamon. Mala, isagana mon dagiti bagam. Thank you. Thank you. Kada giti palakpak yaw. Thank you. Gusto na. Ay, pagsawandak mo ito na. Oh. Ibutos dak. Para mayor, dito'y ilit hayaw. Kat dagito'y dagiti platapormak. Sige, ay nawaw. Ibagam nga ruda na. Magagaran kami, no anya dagita a plataporma. Amin na platapormak. Para kadagiti padak baak. No siyak tiyagbalin na mayor. Pagpensyon amin ida. Bayat! Mayat! Adamot special lane. No siyak ti mangabak a mayor. Gudwak di kalsada. Tajay kagudwana. Para kadagiti amin baak. Ay, kayat ko na ita! Nalawlawa ti pagnaan dagiti baak. Ngam ti pagnaan dagiti lugan. Ipangpangrunam at talaga dagiti pada tay abak Ay, agpalakpak kayaw! Stop it. Daytoy pa ti platapormak. Dangganyaw, da kayo baak a babae, ken baak a lalaki. Agdangag kayo ngamin Quiet! Ops, quiet! Tayo ka no. Ti baak a lalaki. No mga asawa, baak metla a babae ti asawa na. Kasta. Anya? Kahit mo asawan, baak to baak mo ilang. 1. Baak plus baak. Kasjay. Mayat! Talaga si Katibutos may. Manipot presidente, aging ga iti kababa na posisyon. Mayor laag ang titarayan na. Saan a presidente? Huno anya pa di ta posisyon. Ay nawaw! Ay wunan niya! Saan nyo aliplipatan? George di magiba para mayor. Inton umay ka eleksyon. George, di magiba para mayor! Maray, nanggag mo di imbaga ni George itay.
Anya dayta, nagaduba timbag ka na. Jay ngay kwa. Kuna nang kwa. Anya? Jay ngay kwa. Jay kano baak alalaki. Nas kan ano mga asawa. Babae mo't lang abak. Di asawahan na. Kuday chay. Psst, psst, psst. Duatan sa langan gagasawa. Ay nawaw, kasla kayat ko si ka. Una. Tao muli kamen kadananang kentatangkaw. Tagasawatan. Madanagan ako ni Manong George ti mangabak a mayor nanang. Mangabak sa mga agpaiso ni Manong Mau. Tanagado magayam ti mangibutos ken kwa na abaak dito'y lugar tayaw. Ay, mas daawak man nanang. Takal na at matan nga imado ti baak. Kunada, pagkay-kaysaan da nga ibutos ni Manong mo George. Ti pakadanagak nanang. No mangabak ni Manong George, amang ano sana matungpal dagiti nagado a Karina. May nawaw, matungpal na. Paikit din asyaan, ay danagmun aya. Anya day jay. Ni, kas kayla agdadamo. Ada agkasar akaruba. Asinaw. Katadan sa manan agkasarin ton maminsan di nakaruba. Ay nawaw. Dim kaya tainal daw kayo nga agigop itinapudot adigo. Ay, nawaw. Ay, agninungak manan. Day, inal daw kan sabatan nga agninang George. Nagadot yung kakasar nanang. Inaldaw. Kat, apay nga ron asika ti alaan daan ninong. Katawang pa'y maasawam. Dagiti ngamin padak abaak dagiti nga kakasar nanang. Baak mutla ti kasarda. Ay, Imbagak ngamin, kasarda, kahit nas ka na baak mutlang ti asawaan da. Ay, Kat, kasano nga yan nung nangasawa na aminan? Dapay mabatay ang mangibutos kan ka. Pare George, nalpas ang eleksyon. Ay, huwag nga rod paray. Ingka kita na jay binilang da butos mo. Sana yun. Agmay may saak mo't anang ibotos kan ka. Ay, Kasano mo't ngamin. Nangasawa mo't amin abaak dito'y lugar tayo. Imbagam to mo't ngamin. Kadagiti baak, abaak mo't lati asawaan da. agbabawi ak nga rod anang ibagaday ta pare. Awan lang nga rod tibaak anang ibutos kanyak. Ada ang mata nang ibutos kan ka pare. May mayat ja ada ngem awan apulos. Ay, nawaw! Di kan agliday, Tata George. Tauray saan ka napagasatan idi nagkandidato ka, imadumet dagiti nag-aasawa abaak, gapukin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.